Республикӑра паян Раҫҫейри 12 наци проектӗнчен 11-шӗ пурнӑҫланать. Вӗсенче пуринче те мӗнле те пулин объекта хута ярасси пур. Кирек мӗнле ҫурт хӑпартас пулсан та тупӑшпа тӑкака шутлани пулмалла. Ҫакна ячӗшӗн ҫеҫ мар, тӗплӗ те тӗрӗс хатӗрленмелле. Ҫак енпе паян вӗрентӳ канашлу иртрӗ. Тӗслӗх вырӑнне наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗкленекен ача сачӗсене илчӗҫ. Чӑваш Республикинчи строительствӑри хакпа экспертиза центрӗн ӗҫченӗсем каланӑ тӑрӑх, вӗсем Киров, Мари Эл тата ытти регионта Чӑваш Енри пек проектпа ҫӗкленекен ача сачӗсене тишкернӗ. Аукцион хыҫҫӑн укҫа-тенкӗ хакне ӳстерни паллӑ пулнӑ. Паллах, проектантсем смета тунӑ чухне перекетлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Аукциона хутшӑнакан ҫӗнтерес тесе хака тата та чакарать. Кайран укҫа ҫитменрен строительство объектне хута яраймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пуҫламӑш тапхӑрта шутлавсем тӗрӗс пулни ҫав тери паха. Семинарта ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ те. Ҫакӑ ҫу ҫӗкленӗ чухнехи ӗҫе самай ҫӑмӑллатать. Пухӑннисемшӗн ку канашлу вӗрентӳ усӑллӑ пулни ҫывӑх ҫулсенчех курӑнӗ. 2024 ҫулччен наци проекчӗсемпе Чӑваш Енре нумай ҫӗнӗ объект ҫӗкленмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Павел Иритков.